مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع دانائي سبل ختم الرسل، مولای کل، جس نے غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li'nn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal ki tou seki nou pou gagn lokazion konprann. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik. Inshallah, azordi nou pou rakont enn tipe apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lanfans, kom enn orfelin, kom enn yatim. Alor, si nou pou etidie lanfans de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom enn yatim, de nos jours, li enn gran leson ki mousalman ti bizin tire, ti bizin retenir dan lavi mubarak de Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran nesans, so papa ti fini kit dunia. So papa ti fini gagn so lamor. Alor, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran nesans, li'nn viv enn tigit avek so mama, Bibi Amina radiyallahu ta'ala anha. E apre, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan, dan lepok avan, bann Arab, letan zot gagn enn ti baba, enn madam gagn enn zanfan, alor zot pran sa zanfan la, zot sorti dan zot lavil, zot pran sa bann zanfan la, zot al dan enn lot plas, enn madam ki pran so sarz, zot alert li dile, zot grandi li, e letan ariv enn sertenn laz, zot retourn li kot zot mama. Alor, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann Arab, zot ti pe fer koumsa. Alor, bann oulama kiram dir kifer zot ti pe fer sa. Ena plizier bann rezon. Enn parmi ladan, li dir, par exanp, dan Makkatul Mukarrama, li ti enn lavil ki ti pe fer boukou bann biznes. Alor, entel finn sot Lasiri, finn vini, enn sot Yemen inn vini, enn sot dan Makka, vedir langaz sanze. Vedir ena boukou langaz, zot pa koz sa langaz arab rafine la. Alor, bann madam ki res dan Makkatul Mukarrama, letan zot gagn enn zanfan, zot avoy sa bann zanfan la dan kot bann Bedwin, e bann Bedwin zot, zot koz enn kalite arab ki rafine, ki enn arab klasik, kouma nou kapav dir. E bann oulama kiram dir ki sa Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn planifie lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan sa fason la. Kifer? Parski apre, samem sa Rasoulillah, letan li'nn finn grandi avek sa arab seki pir, sa arab seki rafine la, Allah subhanahu wa ta'ala finn planifie sa dan enn fason ki apre, sa Rasoul la mem ki pou propaz sa din la, li pou servi sa bann arab ki rafine, pou servi bann bon arab klasik, kouma nou dir. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn res enn tipe avek Bibi Amina radiyallahu ta'ala anha. Apre, enn madam, li nome Halima Sadia radiyallahu ta'ala anha, ki li, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li pou okip Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn grandi. Letan inn ariv enn tigit pli gran, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena 6 an. Letan li'nn finn gagn 6 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena enn madam nome Umm Ayman, li'nn finn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam letan 6 an, sa madam ki'nn alert Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn amenn li kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mama ki'nn donn li nesans, vedir Amina radiyallahu ta'ala anha. Apre kelke tan, Bibi Amina radiyallahu ta'ala anha inn gagn so wafat. Inn kit dunia. Enn madam nome Umm Ayman, li'nn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn al kot inn al kot Abu Muttalib, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so dada. So dada finn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam 2 an, e kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena 8 an, so dada si finn fer wafat. So dada si finn kit dunya. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan lanfans mem, so papa ti fini kit dunya. Letan linn gagn 6 an, so mama inn kit dunya. Letan 2 an apre, 8 an, so dada linn finn kit dunya. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom yatim la. Alor, letan bann Arab, bann Banu Hashim, ti ena enn metod dan zot, ki zot pa kit bann orfelin koumsa mem. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so tchatcha Abu Talib, so dada apel Abu Muttalib, so tchatcha apel Abu Talib, linn pran responsabilite kouma bizin pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn grandi dan lakaz Abu Talib, e Abu Talib, li ti pe fer komers, li pran bann marsandiz dan Makka, li al dan Lasiri, li al, li vann so bann marsandiz koumsa mem. Alor, a laz de 8 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ni li ena mama, ni li ena papa, ni li ena dada, e li sou responsabilite so tchatcha. Vedir Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, so papa, Hazrat Abu Talib. Alor, Abu Talib inn pran responsabilite Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan nou pou etidie Koran, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala inn planifie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi dan enn kalite fason, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alam yajidka yatiman fa awa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski to pa trouve ki kan to ti bizin soutien, Allah subhanahu wa ta'ala finn planifie sa pou twa, letan to'nn bizin soutien ki to mama finn fer wafat, to dada inn epol twa. Apre to dada so wafat, Abu Talib finn epol twa, e dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alam yajidka yatiman fa awa?" Eski to pa trouve letan to ti bizin soutien, to ti bizin epol kikenn, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn planifie sa pou twa? Alor, Hazrat Abu Talib, linn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma ti bizin gete, mem Umm Ayman inn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma ti bizin gete, mem Halima Saadia radiyallahu ta'ala anha, linn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma ti bizin gete, mem Bibi Amina radiyallahu ta'ala anha finn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin gete. Avan ki nou rant an detay isi, li ena enn gran leson pou mousalman isi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo bann yatim, apropo bann orfelin, apropo bann miskin. Plizier fwa. Dan Soura Baqara, dan Soura An-Nisa, plizier plas ankor, dan La uqsimu bihazal balad, plizier bann plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn koz apropo bann orfelin. Alor, kan Abu Talib inn koumans okip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor tou bann kiksoz ki li ti bizin, linn donn li, li pa'nn finn fer diferans ki sannla pa mo zanfan, sannla mo zanfan, li pa'nn finn fer sa. Mem Abu Talib, li rakonte, li dir kan nou ti pe manze ant nou fami, vedir Abu Talib e so fami, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti ankor vinn dan sa lakaz la, li dir parfwa ti pe arive ki letan nou ti pe manze, nou ti pe manze, me selman parfwa manze ti pe manke. Pa ti pe ase, nouritir pa ti pe ase. Abu Talib dir, mo'nn remarke ki kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn pran so sarz pou okip li, li dir kantite manze ki ti pe kwi avan, samem kantite manze ti pe reste, samem kantite manze ki ti pe kwi avan, samem kantite ti pe kwi aster la, dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, mo'nn remarke ki ena barkat dan sa manze la, ki zot tou fini manze parey, me manze reste kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vinn met so prezans dan lakaz Abu Talib. La nou gagn enn lide la, ki dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway rehmat, kot avan pa ti ena li, aster finn gagn li. Letan ou gard latasman avek Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala vers rahmat, Allah subhanahu wa ta'ala vers barkat dan ou lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala vers rahmat, vers barkat dan ou rizk, dan ou mal. Allah subhanahu wa ta'ala, li vers sa bann rahmat la letan ou okip enn yatim. E Abu Talib rakonte, li dir, mo pa ti pe donn sa labitid la pou mo bann prop zanfan ki manze avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn parmi nou. Vedir mo ti pe atann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn asize parmi nou, epi lerla mo ti pe donn bann la lord ki nou manze ansam. Ki Abu Talib inn gard sa rit la, linn swiv sa bann prinsip la. Be dan lepok avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li yatim, me Allah subhanahu wa ta'ala inn planifie so lavi dan enn kalite fason ki linn gagn Bibi Halima Saadia inn epol li, nou gagn so dada Abu Muttalib finn epol li, nou gagn so tchatcha Abu Talib finn epol li, e Allah subhanahu wa ta'ala pe fer referans, dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to mazine, eski to mazine letan to ti yatim, to ti orfelin, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn planifie enn meyer lavi pou twa, inn finn swazir enn meyer dimoun pou edik twa, vedir enn meyer dimoun pou okip twa, pou pran to sarz, ki Daye Halima Saadia radiyallahu ta'ala anha. Pli devan, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans grandi, e li pe grandi dan enn lakaz Abu Talib, e sa lakaz la ki Abu Talib, li ti pe fer plizier bann komers. Alor, dimoman ki sa komers la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn viv ladan, inn aprann sa bien, alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans fer bann biznes, inn koumans fer bann export, import, inn koumans pran bann kiksoz vande, linn raste, vande, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans fer sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans debout dan so prop lipie aster. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ankor dan sou responsabilite Abu Talib. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz boukou apropo bann yatim, kouma bizin tret bann yatim, e selwi ki kokin hak bann yatim, ki so konsekans. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, "Innal lazina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Allah subhanahu wa ta'ala dir yatim, li singilie enn, yatama vedir li an pliriel. Yatim, nou dir pou enn, e plizier yatim, plizier orfelin, nou pou dir yatama. Alor, dan sa verse la, Allah inn dir, "Innal lazina yakuluna amwalal yatama." Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, san dout, pa manz dibien pou bann orfelin. Vedir pa enn la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala kone ki pou ariv enn lepok kot ena dimoun pou kokin hak bann yatim. Pa enn dimoun pou ena, pa de dimoun pou ena, plizier pou Allah subhanahu wa ta'ala servi sa pwin yatama, pliriel. Alor la, li depann enn tigit lor gramer. Eski dan ki kiksoz, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn servi sa mo la pou yatim, vedir kapav enn sel yatim, enn dimoun kokin so hak, me kapav plizier yatim ki enn sel dimoun kokin tousala so hak. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا." Li dir, san dout, bann ki manz bann orfelin so hak. Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki manz bann orfelin so hak inzisteman, vedir li pa merit sa li, ou pe kokin sa pou li ou. Ki arive, inn dir, "إنما يأكلون في بطونهم نارا", ki li pe plin dife dan so vant. Bann dimoun ki kokin orfelin so hak, ki arive, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki li ranpli so vant avek dife. Pa fini. "وسيصلون سعيرا", e sa personn la, biento li pou brile dan dife. Selwi ki kokin hak bann yatim, bann miskin, bann personn ki merit sa, inn kokin zot hak inzisteman, letan zot kokin sa hak la, zot pou manze, zot pe plin dife jahannam dan zot vant e zot pou brile dan sa dife la. Alor la, nou gagn enn lide ki kalite prekosion bizin pran pou enn yatim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer lakaz enn mousalman, sa lakaz ki ena enn yatim, ou pe okip li avek swin. E samem lakaz pli pa bon, selwi ki ou pe kokin enn yatim so hak inzisteman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot rivayat, li dir ki selwi ki okip enn yatim kouma bizin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer sign, li dir zour de Yawmul Qiyama, zour dan Jannat, li pou koumsa. Vedir li pou pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki donn hak pou bann yatim, selwi ki donn bann yatim kiksoz ki li ti bizin, inn donn li, alor li pou pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me azordi, si ou'nn pran enn zanfan dan ou responsabilite, enn yatim dan ou responsabilite, oubien par rafal enn yatim dan ou responsabilite, alor nou pou fer sa yatim la, par exanp, kouma nou dir dan langaz morisien, al laboutik. Pou servi sa yatim la, ki pou fer? Pou al fer kours. Pou servi sa yatim la, pou lav loto. Pou servi sa yatim la, pou balie lakour. Pou servi sa yatim la, pou balie bann kiksoz, pou fer bann travay. Me so prop zanfan, non, pa touse. Ena leson 4 er, ena leson 6 er, ena leson 8 er, pa touse sa. E pran kas dan Baytoul Mal, pran kas pansion, pou sa yatim la, kokin so hak, mo pey mo prop zanfan so leson. Sa moman la inn arive la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib, letan pe okip li, pe okip li avek swin. Zame Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn resanti li ki li enn orfelin. E pourtan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pankor deklans so profetik la. Li ankor tipti la. Li ankor apepre 8 an. Anviron 8 an, ki li pe grandi koumsa mem la, ki Abu Talib ti ena sa dan zot, ki li pa'nn les Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam resanti sa. Me letan nou lir Koran, nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki selwi ki pran sa bann yatim, sa bann miskin la, zot hak, koumsi zot pe met dife jahannam dan zot vant e zot pou brile dan sa vant la. Aster panse, nou pe kokin zakat, nou pe kokin bann kiksoz, bann hak pou yatim, ki nou konsekans la nou? E sa ayat karima, ayat Koran pe dir ki selwi si ou kokin so hak, alor get ou konsekans, me selman nou pa pe konn sa konsekans la ki pou arive nou. Nou pa pe konn sa konsekans ki pou arive apre, dan sa kabar la, nou pa pe konn sa konsekans la nou. Zis nou kone larzan, zakat la, materyel, pran nou ale. Pran sa lor so latet, wey, ena sink bewa, Pran so kas, met dan nou pos, li bon. Me get Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, ou pe plin ou vant avek dife. Ou pou brile dan dife. E aster si li pli krim si ou partaz sa ou lafami, dan ou lakaz. Li pli krim ki ou finn fer enn fet, ou invit tou ou kamarad, tou sa responsabilite la, li dan ou ledo la. Ou aste enn loto, ou pe roule gramatin tanto, sak minit ki ou pe roule, li pe vinn responsabilite dan ou ledo la. Parski sa kiksoz ki ou finn fer la la, li pa dapre sa sharait, li pa dapre sa kondision la, ou kokin sa pou bann yatim so hak sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan ou pran enn responsabilite pou enn yatim e ou okip li kouma bizin, li dir, zour dan Jannat zot pou koumsa, vedir zot pou pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor Abu Talib, li pa'nn finn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa. Vedir, mem Abu Talib dir parfwa kouma li ti pe amenn bann kiksoz lakaz, li ti pe donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam an premie, apre li ti pe donn so bann zanfan. Mem Abu Talib dir ki par barkat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, boukou bann kiksoz mo'nn finn trouve ki'nn sanze dan mo lakaz. Par barkat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me azordi, yatim ki nou fer bann la, nou fer zoulm. Nou fer domine avek zoulm. Nou fer domine avek bann yatim aster, ki fer? Nou pou pran tou seki bon e tou seki reste, sa ki pou al kot bann yatim la. Laplipar li koumsa. Vedir nou ranpli nou pos, ena par exanp pou donn enn yatim 50 ero, nou pou pran 40 ero dan nou pos e nou pou donn li 10 ero, enn, tiens, sa pou twa. Sa staz la nou'nn arive la. Me nou pa pe reflesi konsekans ki pou arive, nou pa pe reflesi sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koumans grandi dan Abu Talib so lakaz. Abu Talib, li fer bann komers, li al isi, li al laba, li al isi, li al laba, li partaze, li ale koumsa mem. Alor, enn fwa, Abu Talib, li pe al fer enn vwayaz, li pe al Lasiri. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Abu Talib, be mo pou vinn avek twa dan sa vwayaz la." Abu Talib dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be li enn vwayaz ki difisil. Bizin al bien lwin, li enn vwayaz difisil." Me finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam insiste, insiste, Abu Talib finn aksepte amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan pe viv dan sa lanvironnman kot biznes pe deroule, pe aste kiksoz, pe vann kiksoz, aste kiksoz, vann kiksoz, li'nn konn sa bann biznes la. Plizier bann travay ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Letan li'nn grandi apepre 20 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al travay kot enn madam pli ris dan Makkatul Mukarrama. Parmi bann madam ris dan Makkatul Mukarrama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al travay avek li, e sa madam la, li apel Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha. Letan li'nn koumans pran bann kiksoz avek li, bann marsandiz avek li, li al dan enn lezot landrwa, li vande, li aste, li vande, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn enn lapey. Letan li gagn enn lapey, koumsa mem, sa madam ki apel Khadija radiyallahu ta'ala anha, li'nn finn al dekouver onette, sinserite ki ena dan Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn al remark sa sinserite la, zame li trise, zame li koz manti, zame li fer sa bann kiksoz pa bon, touletan li'nn koumans fer koumsa. Alor, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn insiste avek Abu Talib pou al dan sa vwayaz de Lasiri la, ki Abu Talib finn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn pran li e li pe fer vwayaz Lasiri. Letan inn ariv Lasiri, ti ena enn landrwa kot ti ena bann kretien, e parmi sa bann kretien la, ti ena plizier bann savan. Plizier bann savan de kretien ti ena laba dan Lasiri. Li dir, "O Abu Talib, mo pe get sa ti zanfan la, Mo pe get sa ti zanfan la, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Be kisannla sa? So fason koze li apar, so manier li apar, so konportman li apar, be kisannla sa? Abu Talib dir sa savan kretien la, be sa se mo garson. Se mo garson sa. Sa savan la reponn Abu Talib, li dir, sa koze ki to pe dir li to garson la, li pa pe paret vre. Letan li'nn dir li sa, Abu Talib reponn, dir, non, se pa mo garson, me se mo neve, me selman li dan mo responsabilite. Sa savan kretien la dir li, wi, sannla vre. Li dir, be kifer to pe poz mwa sa bann kestion la? Kifer to pe poz mwa sa bann kestion la apropo sa ti zanfan la? Alor, Abu Talib pe poz sa savan la kestion, be kifer to pe poz mwa sa bann kestion la? Li dir, parski dan mo liv Labib, inn indike ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou anvway enn Rasoul, e sallallahu alayhi wa sallam, e bann indikasion ki li'nn dir, mo pe trouv sa dan sa ti zanfan la. Li dir, o Abu Talib, be kouma to pou al pli devan, li riske ki sa zanfan la, li pou bann dimoun pou bles li, parski dan nou liv inn mansione ki sa zanfan la, limem, li pou grandi, e sa limem bann sign ki Allah finn dir ena dan li, e sa Rasoul la, li pou ena boukou bann lennmi. Li dir pa al pli devan, kapav bann lennmi la, li kapav atak sa ti zanfan la, parski ena sa dan li. Li ena sa bann sign la dan li. Alor Abu Talib, letan inn tann sa, pou sekiriz li pli bien, inn vann so bann marsandiz vit vit, inn retourn dan Makkatul Mukarrama. Letan li'nn retourn dan Makkatul Mukarrama, alor Abu Talib inn res dan responsabilite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam plizier bann ane. Plizier bann ane. Me letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn laz de 20 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir dan nou langaz, inn koumans debout dan so prop lipie, li koumans travay. E li'nn travay avek enn de bann madam pli ris dan Makkatul Mukarrama, seki nou'nn aprann Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha. Alor, Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, li'nn al remark sinserite, onette ki ena dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sa madam la, li donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn lapey. Alor, Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha avek so bann kamarad, Khadija radiyallahu ta'ala anha finn koz avek so bann kamarad, li'nn koz apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ena sa zenn la, onette ki ena dan li, sinserite ki ena dan li, me mo pa trouv sa avek bann dimoun, me dan li, mo ena sa konfians la dan li. Li ena sa onette la dan li. Sa matirite la, li ena dan li. Alor, so bann kamarad dir, be o Khadija radiyallahu ta'ala anha, be si to pe dir koumsa mem, be kifer to pa fer nika avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Finalman, enn parmi bann kamarad de Khadija radiyallahu ta'ala anha, li'nn finn vinn amenn enn propozision, e Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, avan ki so kamarad li vinn pran sa propozision la, vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, li dir, o bann kamarad, eski to pou krwar, eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou aksepte mwa? Li dir, be o Khadija radiyallahu ta'ala anha, eski twa to kontan? Li dir, wi, mwa mo kontan, me mo pe trouv sa enn tigit bizar, pa kone si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou aksepte mwa, parski get mwa mo laz, e get li so laz, mem mwa mo ena larzan, li pena larzan, me selman li ena enn jamal dan li. Li ena enn zoli bote dan li. Alor, enn parmi bann kamarad de Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, li'nn amenn propozision kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn amenn enn propozision kot ou. Ki propozision mo'nn amene kot ou? Li dir, mo'nn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha anvi fer nika avek ou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte, e pa finn aksepte koumsa mem, parski li konn sa madam ki apel Khadija radiyallahu ta'ala anha, so sinserite, so taqwa, so iman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam get sa si dan li. La nou gagn enn lide. Ki lide nou gagne? Ki letan swazir enn tifi pou marye, letan swazir enn garson pou marye, gete eski ena sa sinserite la dan li, gete eski ena sa onette la dan li, eski gete sa iman la li ena dan li oubien li pena dan li. Get sa avan. Parski si ou'nn get sa, ou'nn finn fer nika, Allah pou vers rahmat, barkat ladan. Me si ou'nn finn get zoli, kouma nou dir, goyav la li kapav zoli bien, me andan ena moutouk. Pa tou koumsa, me selman laplipar li koumsa. Me si mem sa goyav la li ver, kouma nou dir, mem ki so bote li pa sa zoli la, li pena sa, kouma nou dir, sa bote kouma lezot bann la, me selman sa kiksoz dan so leker la, sa li ena dan li, sa iman la, sa taqwa la, sa lafreyer la, li ena dan li. E kouler lapo, kouler lapo, zoli tre, long seve, lizie ble, lizie ver, pa tir nanye. Kifer? Parski enn hadis qudsi, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum." Allah pa get enn dimoun so figir. Li pa get enn dimoun so kalite. Li pa get enn dimoun so groser. Li pa get enn dimoun so kouler. Me li get, "Walakin la yanzuru ila qulubikum." Eski li, Allah subhanahu wa ta'ala, li get enn dimoun so leker? Eski sa leker la ena muhabbat ladan pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski dan sa leker la ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala oubien non? Allah subhanahu wa ta'ala get sa leker la. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte sa propozision Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, dan sa lepok la, Abu Talib inn invit bann pros de Quraysh, inn finn selebre nika de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dan sa lepok la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena 25 an, e Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, selon plizier bann riwayat, li ti ena 40 an. Alor, azordi, li enn sunnat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki marye avek enn tifi ki pli gran ki ou. Parfwa arive ki enn zenes finn kontan enn tifi pli gran ki li. Arive sa. Me paran la ki dir alaryer, ki gard tifi la pli gran ki twa, ki to pe al marye avek li, to bizin kriye li ou. Me li pa pe gete sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa li pa pe gete li. Parski li, li bizin enn belfi, kouma li dir, asiz la, asiz la mem. Sa kalite la, li bizin la li. Kouma inn dir twa, lav lasiet, balie lakaz toulezour, to bizin fer sa la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan linn fer sa nika la, linn kone Abu Talib, linn pran so responsabilite, pran so sarz plizier bann ane, e Abu Talib, linn vinn vie aster. E li konn Abu Talib so responsabilite vizavi so lafami. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran enn lakaz apar. Inn pran Khadija radiyallahu ta'ala anha avek sa madam ki linn fer nika la. Li pa'nn ale koumsa mem, bay, ou get mwa, mersi, bwin, ale, mo pe ale, non. Pou soulaz Abu Talib, inn pran Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ansam, inn al dan lakaz Bibi Khadija, inn pran sa lakaz la, vedir ena Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena Khadija radiyallahu ta'ala anha, e ansam inn pran Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ansam, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti ankor tipti. Inn pran li, inn ale. Inn fek fer nika. Inn fek fer nika, me inn pran enn zanfan dan so sarz pou okip Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, parski so papa Hazrat Ali finn okip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou dir, sakenn son tour. E parmi bann Arab ti koumsa, ki parfwa, si mo abit isi, enn de bann Arab pe fer enn vwayaz, alor, si inn ariv enn ler zot pe repoze, mwa mo res la, mo donn zot manze, mo eberz zot, mo donn zot delo, mo donn zot tou seki bizin. Kifer? Dan niyet ki kapav zordi li, li pe pas kot mwa, demin kapav mwa mo pou pas kot li. Parski dan dezer sa, pena sato, pena lotel, pena Easy Lotel, pena nanye la. Kapav mwa mo pe eberz li zordi, kapav demin mwa mo pou pas devan so laport, li, li pou eberz mwa. Ti ena sa kalite muhabbat la, sa antant la parmi bann mousalman. Azordi, inn anleve sa. Inn anleve sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu e Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, inn pran, inn fek fer nika, inn al res dan enn lot lakaz apar pou soulaz Abu Talib. Alor, la nou gagn enn lot lide ankor. Parski sak limit, sak minit, sak segonn, sak evennman ki travers avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe indik ummat ena enn leson ladan. Zordi, nou trouve boukou ka inn vinn, inn pas devan nou lizie, inn separe, kifer? Boper la inn vini, dir, "Imam, sa mo belfi la, non, li bizin donn li so talak, donn li so talak." Dir, "Non, garson la ki bizin done." Li dir, "Non, mwa mo pa anvi li res dan mo lakaz." Koumadir, par exanp, si samem ti pou so tifi, li pa ti pou fer koumsa. Akoz tifi enn lezot dimoun, akoz sa li pe fer sa. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn tifi inn vinn dan ou lakaz, ou'nn gagn enn belfi, konsider sa tifi la si kom ou prop tifi. Pa fer diferans. Li dir, mem letan ou'nn pran enn yatim dan ou responsabilite, pa fer diferans ant zot. Pa ou prop tifi, pa donn li bann kiksoz nef, e sa yatim la, ou donn li bann kiksoz vie. Pa fer sa. Parski ena enn gran konsekans ki pou bizin sibir apre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pa bizin les sa bann yatim la resanti sa dan zot. Parski azordi, sitan nou finn evit sa, ki azordi get problem ki nou pe amene. Get problem ki pe arive. Ena enn yatim, nou pran so responsabilite, oubien par azar inn vinn dan nou responsabilite, ki nou fer avek li la? Li, li pou netway loto, li pou bali lakour, li, li pou sa, li pou lot, tou bann travay pou li. E mwa, mo prop zanfan la, li, li bizin pran leson, sipa tel ler, li bizin al pisinn tel ler, li bizin al tel plas tel ler, pou li, on time la. Me pou sa yatim la, nou pran li kom esklav. Alor, letan li gagn sa, li presanti sa dan li, kapav li pa pe exprim li, li. Me selman o fon de so leker, li ena sa regre la. Li pou dir, si mo ti ena mo mama, mo papa, mo pa ti pou pas par la, mwa. Alor, li gard sa dan li. Demin, li trouv enn lot ti aksion, li gard sa dan li, li pa pe exprim li. Me ariv enn moman ki sa servo la klik. Ki arive la, li vinn sou kontrol. Ou pou koz ar li, pa pou konpran, ou pou koz ar li, koumadir li pa pe tann nanye la, li. Parski ou ki finn fer sa ar li. Sa kiksoz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn defann, plizier ayat inn koz apropo sa. Yatim pa bizin les li trene adrwat agos, donn li so lafeksion. Nou ki nou dir, be dimann li manze pa gagne, dimann li linz pa gagne, pa zis sa ki tien, moral, moral, sa ki bizin. Lamour, kouma ou donn ou prop zanfan, ou bizin donn sa yatim la, se parey. Sa inn anleve sa. Nou, nou problem, dimann li linz, li pa gagne, dimann li manze, li pa gagne, dimann li kouma nou al lamer, pa amenn li, pa zis sa ki tien. Lafeksion osi, parski li yatim, li pena mama, papa li. Ou pas ou lame dan so figir, ou gagn sawab pou sa yatim la. Me azordi ki'nn arive, nou'nn kokin sa hak la, nou. Pli devan, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran enn lot lakaz, la nou gagn enn lot nide la. Pa dir pa bon res avek boper, sa nou pa dir nou. Li preferab ou viv ou lavi apar. Kifer? Par exanp, ou santi ou malad, ou pe repoze enn tigit. Si ou dan lakaz ou boper, ou belmer dir, "Aler la, li pe ankor dormi." Li pa ankor leve, li pa ankor fer vesel, li pa ankor sa, li pa ankor lot. Me si samem ti dan ou prop lakaz, ou pena pou rann personn kont, alor ou malad, ou repoz ou, letan oubien ou fer ou bann louvraz alez. Ni ou ena presion, ou pena nanye. Vedir li preferab pou ou viv enn kote, parski parfwa ariv enn de bann sitiasion ou bizin swazir ant ou mama avek ant ou madam. Arive sa bann sitiasion la. Arive sa bann sitiasion la. Alor, pou pa mama li dan so plas, dan so darja, e madam si li dan so plas, dan so darja. Alor, pa bizin fer sa de la so diferans egal. Pou evit sa, pou evit tom dan sa trou la, rant dan sa langrenaz la, alor li preferab ou viv apar. Me selman fer khidmat mama la. Pa vedir ki ou'nn al viv apar, vedir tou zafer personel, mama pe telefone, non, mama pe telefone, mama viv apar, non. Ou fer so khidmat parey, me selman pa res ansam, li preferab. Nou pa dir pa gagn drwa, non. Li preferab pou evit bann lager, parski lepok ki nou pe viv zordi, sa lepok la pe sanze, pe ale mem. Alor, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li'nn vinn avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li ti ankor tipti. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Ali inn grandi dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Inn grandi dan sa lakaz la. E letan li'nn finn grandi dan sa lakaz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn edik Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Letan li'nn grandi, li'nn gagn sa formasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Ki mwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo lavil ledikasion, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu laport ledikasion. Parski Hazrat Ali inn grandi dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn so tifi bienneme, Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha, dan nikah Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ki nou konpran la? Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konn sa garson la. Parski sa garson la inn grandi dan so lakaz. Li konn sa garson la. Li'nn fer so tarbiyat, li'nn fer so formasion, apre li'nn donn so tifi bienneme dan lame Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Par exanp, nou aret sa la pou 1 minit, nou retourn dan Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu so lepok. So papa ti manz enn pom ki plizier zour li pa ti manze, li manz enn pom ki pe vinn dan larivier. Letan li'nn fini manz sa, ki li'nn panse? Li'nn panse ki sa pom la pa apartenir a mwa sa. Li apartenir a enn dimoun, pe ti bizin dimann sa dimoun la. Alor, sa khof, sa lafreyer la manifeste dan li, li'nn marse, marse, ziska inn ariv, nou'nn tande plizier fwa, ziska inn ariv kot enn pie ki ti vers dan larivier. Me sa propriyeter la si, li pa ti enn dimoun sinp li. Li ti enn dimoun ki enn wali, ki li, li'nn rekonet ki sa zenn la, li ena sa taqwa la dan so leker. Alor, li dir, non, pa pou les twa al koumsa mem. Li dir, res 12 an dan mwa mo sohbat, vedir dan mwa mo lakour, dan mwa mo lakaz, parski sa pom la, li pran 12 bann ane pou gagn sa pom la, alor to bizin res la 12 an. Pa'nn dir li res la 12 an akoz sa pom la, non. Pou ankadre li pli bien, pou edik li pli bien, pou fer hifazat li pli bien. Parey kouma Hazrat Ali, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer pou Hazrat Ali, alor Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, so papa, me so boper si, Hazrat Abu Saleh Jangidos radiyallahu ta'ala anhu, li osi finn fer sa, li osi finn fer sa. Alor, ki'nn arive, ki wali finn rekonet ki sa zanfan la, li'nn manz enn pom, ena otan lafreyer Allah dan so leker, li'nn mars plizier minit, plizier lertan li'nn marse, li'nn vini, zis akoz enn pom, vedir sa pa enn zanfan sinp sa. Alor, sa wali la inn rekonet sa, pou fer li reste aster. pou fer li res dan kot Hazrat, kot sa wali la ki apartenir sa pie pom la, li dir pou fer li reste aster, bizin prezant enn rezon valab. Ki rezon valab pou dir la? Li dir ki mo pe, sa pom la pou grandi, pou vinn sa pom la koumsa kout 12 bann ane. An vre dir, ti kapav eskiz li. Me selman, inn fer li res la kifer, parski sa zenn la la, pa partou ki ena sa. Sa zenn la, pa partou ki ena sa. Zenn boukou pou gagne. Me bann zenn ki ena lafreyer Allah dan zot lekor, sa li bien tigit sa. Ki letan sa papa la, li kone li ena enn tifi. Li kone so tifi kouma ete. Ki zame enn zom etranz inn get li. Zame linn tann enn kiksoz move avek so zorey. Zame linn koz enn kiksoz pa bon avek so lalang. Zame avek so lipie inn al dan bann move plas. Zame avek so lame inn fer enn move travay. Vedir sa wali la inn gid so tifi. Aster koumsa mem ou pou donn ninport kisannla sa tifi la la ou? Non. Ou'nn gid ou zanfan dan sa fason la, ki zame linn get enn zom letranz, zame linn fer enn move travay avek so lame, zame linn tann enn move kiksoz avek so zorey, zame inn al enn move plas avek sa lipie la. Ou'nn finn gid sa zanfan la koumsa, plizier bann ane inn koute, aster ou donn ninport kisannla sa tifi la la? Non. Ou pou rod enn garson seki dan so nivo. Letan inn rod garson dan so nivo, vedir inn al gagn enn zenn la ki ena sa xawf la, sa lafreyer la dan li la. Li dir, be twa pa pou les twa al koumsa mem, parski mo ena enn tifi kot mwa. Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, so papa, kan so boper inn dir li to bizin res 12 bann ane, li pa kone ena sa tifi la la, en? Apre ki inn al kone. Parski kifer mo dir pa kone? Parski letan inn fer so nika, 12 an inn fini, inn fer so nika. Sa boper la dir li, be ena ankor enn kondision, to bizin aksepte li. Li dir, ki kondision? Li dir, mo ena enn tifi ki li pa koze, li pa tande, li andikape, to bizin fer nika avek li. Zis pou eskiz sa enn pom la, li manze san permision, e li bizin, li sibir 12 bann ane, e sa kondision la si, li bizin marye avek sa tifi, seki li paralize, li gongi, li pa tande, avek sa tifi lor la si, li aksepte sa, pourvi so gouna eskize. Pourvi so gouna eskize. Alor, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, so papa, linn fer nika, fini fer nika, aster linn al dan lasam so boper, linn dir li, Hazrat Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala, linn montre li, li dir, sa lakaz la, ena to madam ki to'nn finn fer nika avek li, al avek li laba, al, ale. Me 12 an, kouma li ti reste, si li ti kone, si sa, so boper ena enn tifi, alor letan li ti pou rant dan lasam la, li ti pou rekonet tifi la. Me letan li rant dan lakaz la, li trouv sa tifi la, li sorti toutswit. Li dir, "O Abdullah Sawmai radiyallahu ta'ala anhu, be sa tifi ki ou ti pe dir mwa la, se pa li sa." Vedir li pa ti konn sa tifi la. Li kapav res 12 bann ane, li pa'nn koz sa tifi la. Li pa'nn get sa tifi la. Li pa kone mem ki ena tifi. Sitan sa tifi la inn res dan parda, e sa, kouma nou dir, ki inn res dan parda, sa xawf la, sa taqwa la, inn ogmante, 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 inn ale mem. Me azordi zour ki sitiasion inn arive la? Mem ou madam inn met jilbab, linn kouver ziska kot so likou lao, pou vinn ziska kot so sevi anba. So lame ziska kot so pwagne, zis so de lame kot so pwagne pe trouve, zis so lipie kot so sevi pe trouve, e zis kouma so figir pe trouve, apre li met so hijab, li met so bourka, tou parey. Si ou madam koumsa, la si li pena enn sekirite la. La si li pena enn sekirite la. Kifer? Parski sa labiman la pa tien nanye sa. Ou bizin kouver, wi. Me selman andan sa bizin ena sa taqwa la. Si ou ena sa taqwa la, vedir ou pa pou al adrwat agos la ou. Fode ou pena mem taqwa, lerla ou vinn koumadir enn dimoun fou. Ou pou gagn sa la, ou trap li, ou pou gagn lot la, ou fer sa, ou gagn lot la, ou fer sa, ou gagn lot la, ou fer, ou pou vinn koumsa la. Mem pou bann madam, mem pou bann misie si parey. Alor sa boper la, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, so papa, li pa ti rekonet sa tifi la li. Li pa ti kone mem ena sa tifi la li. Parski kouma li rant dan lasam, li trouv sa tifi la li bien, li sorti toutswit, li dir, "O Abdullah Sarmei, me sa madam ki ou'nn dir mwa la, se pa li?" Li dir, "Non, limem sa. Me sitan mo'nn finn kasiet li, mo'nn fer so hifazat, ki li ena enn gran taqwa dan li." E letan sa de la inn gagn nisbat, zot inn marye, zot inn gagn awlad, zot inn gagn awlad kouma Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Enn awlad seki nek, seki bon, kifer mama deza bon e papa deza bon. Alor Hazrat Ali, li'nn grandi dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so tifi. Vedir toulede inn gagn formasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan bann la inn fer nika, inn gagn Hazrat Imam Hassan, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala. Vedir letan mama bon, papa bon, letan zot pou zwenn, pou gagn bon awlad. Me aster sa pa atann ki mama difolter, papa difolter pou gagn zanfan bon, non, zame pa atann. Kapav pou vinn pli pir, me pa atann bon zanfan. Alor sa kalite paran la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan enn mama bon, letan enn mama li saliha, letan enn papa li salih. Vedir enn mama bon, enn papa osi bon. Letan bann la pou gagn nisbat, vedir enn bon awlad pou sorti. Me si mama pa bon, papa pa bon, pa atann enn bon awlad pou sorti. Alor, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala inn grandi dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha, tifi ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kontan boukou. E alafin, inn gagn Hazrat Imam Hassan e Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E vwala enn tipe apropos kouma bizin tret bann yatim. Selwi ki kokin yatim so hak, koumsi li pe met dife dan so vant e li pou brile dan dife. Plizier bann verse ena. Plizier bann verse ena. Mem Allah subhanahu wa ta'ala dir ki pa kokin zot larzan, zot dibien par inzis. Pa dir ki mo pe get li, alor mo kokin so dibien. Non. Letan nou retourn alaryer dan Soura Kahf, nou pou trouv enn waqia de Khizar alayhis salam e Mousa alayhis salam. Nou ti aprann letan Mousa alayhis salam dir, "O Khizar alayhis salam, mo anvi viv avek twa." Kifer li anvi viv avek li? Allah finn poz Mousa alayhis salam enn kestion. Li dir, "Be, o Mousa alayhis salam, dapre twa, ki dimoun pli malin? Ki dimoun ena pli konesans?" Mousa alayhis salam panse ki mwa, mo profet, vedir mwa. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Mo ena enn banda, enn dimoun, ledikasion ki li posede, twa to pena. Twa to pena." Alor, Mousa alayhis salam dir, "O Allah, be mo anvi zwenn sa personn la." E nou ti aprann sa waqia la, ziska Mousa alayhis salam, li zwenn Khizar alayhis salam. Li dir, "O Khizar alayhis salam, mo anvi viv avek twa." Khizar alayhis salam dir, "To pa pou kapav viv avek mwa." Li dir, "Non," li insiste. Finalman, Mousa alayhis salam inn aksepte, me selman li dir li, "To pe viv avek mwa, wi, me selman bann kiksoz ki mo fer, to pa poz mwa kestion. Kiksoz ki mo fer, to pa poz mwa kestion." Khizar alayhis salam ti fer trwa aksion. Premie, ti trouv enn bato, li finn fer enn trou dan sa bato la, li finn fer enn defo dan sa bato la. Deziem, zot inn rant dan enn landrwa, personn pa pe akeyir zot. Personn pa pe donn zot manze, personn pa pe donn zot bwar. Me Khizar alayhis salam inn trouv enn baraz ki inn verse, inn met li, inn kraz tou, inn remet li drwat. Mousa alayhis salam dir, "O Khizar alayhis salam, be nou vinn dan sa landrwa la, personn pa pe donn nou manze, personn pa pe donn nou bwar. Be nou trouv enn baraz traver, ou'nn grenn li, nou remont li drwat." Li dir, "Mo dir twa, kiksoz seki mo fer, pa poz mwa kestion. Depi azordi, fer to semin, mo fer mo semin." Mousa alayhis salam insiste, li dir, "Non, Khizar alayhis salam, mo pa pou poz ou enn kestion. Mo pa pou poz ou enn deziem kestion." Premie, li poz kestion, "Be, o Khizar alayhis salam, be ou'nn finn fer enn defo dan sa bato la, kifer?" Khizar alayhis salam dir li, "Mo dir twa, ki aksion ki mo fer, pa poz mwa kestion. Khizr alayhi salam dir ali, to pa pou kapav viv ar mwa, twa get to semin, mwa mo get mo semin. Be Mousa alayhi salam insiste, li dir, Khizr alayhi salam, mo pa pou demann twa okenn kestion. Deziem si parey, linn trouv sa baraz la traver, pou tonbe, linn grenn tou, linn reranz li bien drwat. Mousa alayhi salam dir li, nou'nn vinn dan sa landrwa la, pa'nn gagn manze, pa'nn gagn bwar, pa'nn gagn eberzman, pa'nn gagn nanye. To'nn trouv sa baraz la traver, to'nn grenn li, to'nn reranz li bien. Khizr alayhi salam dir, o Mousa alayhi salam, mo ti dir twa ki to pa pou kapav viv avek mwa. Twa fer to semin, mwa mo pou fer mo semin. Khizr alayhi salam dir, non, maaf, maaf, Houzour. Be mo'nn reinsiste, linn revinn avek Khizr alayhi salam. Khizr alayhi salam, linn trouv enn zenn garson, linn tir so lepe, linn koup so likou. Mousa alayhi salam dir, o Khizr alayhi salam, be enn zenn, ki li kone? Ki li kone li, ou'nn koup so likou? Khizr alayhi salam dir li koumsa, mo ti dir twa pa poz kestion, depi azordi mo dir twa kifer mo'nn fer sa trwa aksion la, e depi azordi, twa to fer to semin e mwa mo pou fer mo semin. Li dir, mo ti fer enn trou dan sa bato la, kifer? Parski tou zoli bato ki pas dan por, tou zoli bato ki pas dan por, ena enn lerwa ki zalim laba, ena enn lerwa ki domine laba. Tou zoli bato ki pas dan por, li sezi li, konfiske li. Alor, mo'nn finn fer enn trou dan sa bato la, parski sa bato la apartenir enn yatim sa. Akoz sa, mo'nn finn fer enn defo dan sa bato la, letan li pou pas dan por, lerwa pou trouv sa defo la, li pa pou konfiske sa bato la, e sa yatim la pou gagn so lavi. Sa enn leson la. E pa zis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Mousa alayhi salam, dan lepok Khizr alayhi salam, yatim si bizin fer so khidmat bien. Mem inn fer enn defo dan bato la, me sa yatim la, li pe gagn so lavi. Deziem, li dir li, be kifer to'nn finn koup sa garson la so likou? Li dir, mo'nn finn koup sa garson la so likou, parski letan sa garson la pou vinn gran, li pou fer domine avek sa mama la, li pou fer domine avek sa papa la, avan ki sa mama, sa papa la soufer, mo'nn fini koup sa garson mem so likou. Li dir sa deziem repons. E trwaziem repons, to pe dir mwa ki nou'nn al dan enn landrwa, dimoun pa pe eberz nou, pa pe donn nou manze, pa pe donn nou bwar, kifer mo'nn finn ranz sa baraz, mo'nn grenn sa baraz la, mo'nn reranz li, parski anba sa baraz la, ena bann yatim so hak, ki zot bann granparan inn kite pou zot. Inn met sa anba e linn finn mont enn baraz ladan. E avek sa letan, sa baraz la inn sede. Li dir, mo per tansion ki sa baraz la sede plis, bann dimoun trouv sa trezor la, zot pou kokin sa bann yatim la so hak. Alor, akoz sa ki mo'nn grenn sa baraz la, mo'nn reranz li bien, parski letan sa yatim la pou grandi, Allah pou edik sa yatim la ki ena zot hak dan anba tel baraz. Akoz sa ki mo'nn finn fer sa. Ki nou konpran? Dan sak lepok ki existe, Allah subhanahu wa ta'ala dir, get bann yatim bien. Get bann yatim bien. Donn zot bann kiksoz ki zot merite. Me azordi, nou pa pe fer sa, nou. Nou pa pe fer sa, nou. Azordi, nou pli gran prev, kouma nou dir, ki donn avek lame drwat, lame gos pa kone. E sa bann la mem pli gran voler la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir, pou ariv enn lepok kot pou servi Koran kom boukliye, me selman pou ranpli ou pos. Pou servi wali kom boukliye, me selman pou ranpli ou pos. Pou servi bann miskin, bann bewa, bann yatim kom boukliye pou ranpli ou pos. Sa lepok la, nou pe viv dan sa lepok la, la. Nou pe viv dan sa lepok la. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ankor enn dernie kiksoz, apre nou termine. Letan nou lir bann liv ourdou, ena bann gran, gran liv arab, parey kouma, par exanp, liv Ash-Shifa, enn liv an arab sa. Nou pou gagn Al-Bidaya wa Nihaya, enn gran liv sa. Nou pou gagn bann volim liv an arab. Ena bann gran, gran oulama, Ahlus Sunna wal Jamaa, inn tradir sa bann liv arab la, inn fer sa vinn an ourdou. Nou ki nou finn fer zordi? Nou pa'nn finn donn linportans pou aprann arab nou. Nou finn donn linportans pou aprann ourdou. Apre nou lir sa bann liv ourdou la, nou vinn explike. Me sa bann oulama ki finn tradir sa liv arab la an ourdou, get dan zot prefas ki zot dir. Zot dir nou pe tradir sa liv la, seki an arab, so dorizinn arab, nou pe tradir li an ourdou pou bann dimoun ki pa konn arab enn, e pou bann dimoun gagn enn ledikasion personel. Ki ou konpran la? Ki letan ou'nn lir sa liv ourdou la, ou'nn gagn, ou pa konn arab, ou'nn gagn enn ti nide ki ena dan sa liv arab la. Ou'nn gagn enn ti nide. E sa pa vedir ki ou lir liv ourdou, ou al fer takrir la. Parski kiksoz ki ou pou dir, ena boukou, par exanp, ena boukou liv ki kot arab la, li dir de trwa paz anplis, dan ourdou la, pena. Pena. Par exanp, nou dir ki Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Bareli rahmatullah alayhi dir, dan definision bann alim, par exanp, si ou demin pe fer enn program, si dan mo nom pa'nn met Maulana, Mufti, Allama, be alor, sa vedir problem la, hein? Kifer? Parski dan mo nom pena Mufti, pena Allama, pena Maulana la. Me get Ala Hazrat dan definision Maulana, alim, kouma nou dir, get dan definision ki li dir. Li dir si enn dimoun, enn personn, li pa'nn kapav lir arab, li pa'nn kapav tradir arab san kikenn so ed, li pa enn alim. Si ou pa'nn kapav lir arab, ou pa'nn kapav tradir arab san kikenn so ed, vedir ou pa'nn kapav fer sa, ou pa enn alim ou. Ou pou lir, ou liv ourdou, ou pou al explike la, pou anbet bann dimoun, pou egar bann dimoun. Alor, sa bann oulama ki'nn tradir la, zot finn tradir an ourdou, an plizier langaz, zis pou enn ledikasion personel, enn ti nide ki ena dan sa arab la. Me pa tou ki dan arab la ki ena dan sa ourdou la, hein, sa fos sa. Pou gagn enn ledikasion, pou gagn enn ledikasion, par exanp, enn nide ki ena dan sa arab la, akoz sa finn tradir sa an ourdou. Mem li Ash-Shifa, mem li Al-Bidaya wa Nihaya, plizier bann liv. Alor, dan zot bann liv, li mansionn enn hadis. Enn dernie hadis, sa mem nou termine. Li mansionn enn hadis, li dir bann Quraysh inn vinn get Abu Talib. Abu Talib, li'nn pran responsabilite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan lanfans. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ankor tipti. Alor bann Quraysh inn vinn get Abu Talib. Li dir, "Oh Abu Talib, be nou pa pe gagn lapli, nou bann zanimo pe soufer, nou bann plantasion pe soufer, noumem nou pe soufer, tou bann kiksoz ki nou ti ena fer, nou ti abitie fer, nou fini fer, me malgre sa, pena okenn rezilta." Li dir, "Oh Abu Talib, be ousi demann Allah, dir Allah donn nou lapli." Par exanp, nou dir ki bann Quraysh dir, "Oh Abu Talib, demann Allah subhanahu wa ta'ala, dir li fer twa kiksoz ki to kapav, twa fer." Abu Talib dir li, "Korek, letan pou ariv ler, kiksoz ki bizin fer, mo pou fer." Alor, Abu Talib pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ankor tipti la. Li pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dan Makkatul Mukarrama. Li fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, li fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so ledo tous avek Kaaba Sharif. Vedir so ledo Kaaba Sharif la, li tous, li'nn vir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so ledo avek Kaaba Sharif. Abu Talib, li lev so lame, li dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala," li fer sign avek so ledwa, li dir, "Akoz sa vizaz ki pe eklere la, akord nou lapli." Tou bann oulama karam dir ki sa mem zour lapli finn tonbe an abondans. Abdullah ibn Wahhab, sef bann Wahabi, finn ekrir sa dan zot liv. Garson sef de Wahabi finn met sa dan so liv. E ena enn gran savan dan Masjid Nabawi, li'nn ekrir enn liv, Hazal Habib. Letan sit sa riwayat la, sa riwayat la trouve dan Bukhari Sharif, dan plizier bann koleksion hadis li mansione, letan li'nn mansionn sa hadis la, be ena enn pikan dan lagorz la, ki pa pe kapav desann sa pikan la. Ki pikan sa? Pikan, li dir ki Abu Talib, li'nn fer sign Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz ki pe eklere, inn pas par wasila sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz ki pe eklere, inn pas par sa wasila la, inn demann dwa. Be sa liv, sa gran savan dan Masjid Nabawi, ki'nn ekrir sa liv Hazal Habib la, li'nn sit sa riwayat la li. Me selman anba dan footnote ki li'nn ekrir. Vedir footnote, kot riwayat la, li met enn nimero, anba dan paz la, li met sa nimero la, par exanp, la inn ekrir 1, anba dan paz la, inn ekrir 1, apre inn ekrir, li dir sa, wasila, lintermedier, wi, me selman li dir, sa alim la pe dir la, seki inn ekrir sa liv Hazal Habib la, li dir lintermedier, wi, me selman li'nn servi lintermedier muhabbat, lamour. Sa apel sa, sab dan pwalon, tonm dan dife. Kifer? Parski li pe dir ki sa muhabbat, li'nn demann dwa par wasila, lintermedier pou zot lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa apel sa, sab dan pwalon, tonm dan dife. Kifer? Parski kot kestion leve ki muhabbat pou Nabi Karim la? Pa leve la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ankor tipti. Li pa ankor propaz li ki li enn rasoul. Li pa ankor gagn wahi. Kouma ou kapav dir sa la? Me ena enn pikan dan lagorz la. Parski inn pas par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Tou bann oulama dir ki pa par muhabbat, par lintermedier akoz lamour, non. Akoz zat, zat. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem. Pas par so wasila, pas par so lintermedier ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa. Vedir, sa pikan la inn tas dan lagorz, inn tas dan lagorz, pa pe kapav desann sa la. Anba dan footnote ki li dir, e bann hadis mutawatir, li wajib pou aksepte. Li wajib pou aksepte, kifer, sitan bann personn finn fer sa riwayat la, li inposib pou demanti sa. Akoz sa, li wajib pou aksepte sa. E Imam Bukhari, radiyallahu ta'ala anh, avan li ekrir enn hadis dan so volim Bukhari, kouma nou dir, set Bukhari Sharif, li pa'nn ekrir sa koumsa. Li dir, plizier hadis li finn gagne, me selman li pa pe trouv sa sinserite ki ena ladan la, alor li met sa bann hadis la dan enn kwin. Li pran tou bann sahih hadis, bann hadis otantik, ziska ki so rasinn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li mansionn sa dan so liv hadis, e plizier bann muhaddis finn mansionn sa dan zot liv hadis. Alor, wasila, se pa pou lamour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa. Parski kestion lamour pa leve mem la. Personn pa konn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la. Li ankor tipti la. Li pa ankor proklam so profetik la. Li ankor tipti la. Be kot kestion muhabbat sorti la? Samem nou dir ki sab dan karay, tonm dan dife. Vedir, pou aksepte la, zot bizin aksepte zot. Me selman pou egar dimoun la, kouma pou fer? Akoz sa ki dir aprann li wajib, ena plizier bann oulama dir aprann li wajib pou aprann lalang arab, parski letan ou pou lir enn zafer, ou pou lir li so dorizinn. Par exanp, kouma nou dir ki Allah finn planifie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so lanfans, kit sa Makka la, al dan kot bann Bedwin andeor Makka, kifer? Bann Bedwin, zot servi enn arab pir, enn arab klasik. Alor, bann oulama dir ki Allah finn planifie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi koumsa, kifer, parski apre sa Rasoul la mem ki pou propaz sa din la avek enn langaz klasik. Parski kifer, an arab, mo kapav dir ou enn mo, ou pran li dan enn fason, lot la pran li dan lot fason, lot la pran li dan lot fason, sa la pran li dan lot fason. Me letan ou koz enn langaz, enn arab kler, prop, rafine, personn pa pou kapav dir, "Eh, li koz sa dan sa model la, li koz sa dan sa fason la, li koz sa dan sa direksion la." Non, personn pa pou kapav dir sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz pou aprann lalang arab. Azordi ki nou dir, lalang arab li pa neseser. Nou Koran an arab. Dan kabar pou poz kestion an arab. Bann abitan dan Jannat pou koz arab. Apre ou dir mwa arab li pa neseser. Nou Rasoul so langaz li arab. Apre ou dir mwa arab li pa neseser. Me inn ariv enn dor kot nou pa bizin res zis dormi, nou bizin reflesi osi ki enn zour pa enn zour nou ena pou rann kont kan Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway nou dan dunya. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kobul, li donn nou tawfik amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou fer salatu salam.